atum aphan Arnam si batlo. La neli ning kipu kali Bible alam. Lapen angdengso hini along pilo ketok. Lasi keja abang ahukum kekroikre abang ke Arnam kapathiktang alam si kekroikrelo. Lapen lapuson keklem abang abangphutin ta alangtum amethang si aphu athak che-en nangpo pusi bisar ke aphu athak. Neli le kipu kali lake Bible alam, Roman angdeng 13 along, lapen angdengso hini along si ketok. Lasi don mangli atum, ete kopi apotlo ma dak ketok ta, je Hemphu kipu ta, je jat le pichunji pusita, tovar jer tiyarji, voreng avarsai le pichunji, school building le klemji, Hemprek le pichunji pusita, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si klemji. Kali pen alam don mangli atum. Lasi Delhi pirthe angbong kachethang plok a Prime Minister, hala ke Narendra Modi akehai. Hadak ta Delhi ta ilitum BJP asorkar. Dispur along ta India along kachethang plok a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma. Dak pin Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council ta, dak ta ilitum BJP asorkar. Kali ma kalang don mangli atum. Lasi don mangli atum. Nangtum matha kirla lo. Non choro re te une. Dak Congress puno. Joba Terang akehai lapen ke Argentina akehai atum bonta choro re. BP akehai pi atum bonta choro re te une nangtum matha kirla po. Athema je APHLC ke jonghe le hom dun sita, kithita arpum along ke nangburbelo. Pipdam vek nangpo ke, klong nang vek nangpo ke. Kali ma kalang. Lasi, nangtum munthi parsik lone parsik se ne. India along nohok a-state ta APHLC a-MP inut ta ave. Do ma nangtum nangthan. India angkang along nohok a-state ta MLA inut ta ave. Do ma ave nangtum nangthan. Autonomous Council do six. Sixth Schedule Autonomous Council kep do. Khasi Autonomous Council, Jaintia Autonomous Council, Garo Autonomous Council, lapen Tripura Autonomous Council, Hmar Autonomous Council, China Autonomous Council, lapen ke, ako,